¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén bastante bien. Hoy les traigo un video de cómo hacer un quechua tuber. ¿Quieres saber cómo hacer y cómo debes empezar? Quédate, ya volvemos. Ya estamos de vuelta. Bueno, para que seas un quechua tuber, lo que tienes que hacer o debes ser, saber y hablar el idioma quechua totalmente bien. Pues cuando sabes hablar el idioma quechua, puedes hacer videos de todo tipo, de lo que te gusta en idioma quechua. Por ejemplo, te gusta tener músicas, puedes hacer músicas en quechua. Si te gusta chistes, chistes en quechua, adivinanzas, adivinanzas en quechua. Si es tutoriales, también puedes hacer, pero en quechua. Si es de blogs, también puedes hacer en quechua. Si es de comedias, películas, hay mucho, un montón de cosas para hacer, pero haz en idioma quechua y ya, eso se hace. Y luego sube a YouTube de cómo eres, cómo has aprendido idioma quechua. También puedes enseñar cómo ser un quechua hablante, tutoriales, y puedes hacer muchos, muchos cursos de quechua. Voy a hablar en quechua, ya, porque yo también soy un quechua tuber, porque hago videos en quechua. En este canal pueden encontrar un montón de videos en quechua que hago, chistes, músicas, películas, hay un montón de cosas animadas en quechua, mucho, pues. Y que se chis, en chepima, y no, no, pues, que se chis, no, no, no. Cuando bajan en que que tenemos que chis, uf, muchos videos con la paja, yo se me perdió, me llama, me pichus, cancuna, que no canchen, ni que somos meriki, que hay simi, que yo simi, ancha, meriki, que me cosas canchis. Bichos no canchis, atsuman, un video, ima video topes, graba suman, roa suman, nispa, seca suman, pinches, chura suman, nispa, que YouTube, nispa, papis, terce muy un timan, chiquichisuman, cancuna, pa, ari. Y no canchis, video con roa suman, me pichus, y mamuns canchista, ari, chura suman, kitkaman, ari, video, kama rikutsunki tusuy chaymantapis yachachikuna, hinapis rikuchita munanchik rikuchita munanki, pero qhishwa siminchista rimaspa riki hinaspa may kusa kanman chay que wakinkuna mana wakinkuna atinchischu qillqayta chaypis may allin kallantaq. Ari imatachus ruwayta munanchis chayta churasuman YouTube nisqaman, chaymanta ruwasun videokunata, chayata. Ari chay qallarisinki hinaka mana ama yakuychu qallari. Qan pimuta munachanki ruwayta, maypichus qan napaykuyta napaykuykunamanta ruwayta qallari. Chaytacha niyta munashani, chayta nuqanqa kaykamacha, hukpi nuqanqa tupakusunchis, nuqanchis pillana tukupakunanchis, nuqanqa tupakunanchis, nuqankuna sumaq ch'isiyapayachis.